Assalamualaikum ya. Ya, Oh. Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu khudhu fitrakum fanfiru subatin aw infiru jami'an. Ini wong sing iman khudhu ngalapo sira kabeh fitrakum ing kewaspadaan sira kabeh. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman khudhu ngalapo sira kabeh fitrakum ing kewaspadaan kalian. Kamu harus selalu waspada min aduwikum saking musuh sira kabeh. Ikhtarizu tegese waspada sira kabeh min husani aduwikum. Wa tayaqodulan sia-siaga manane tangi terjaga lan terjaga sira kabeh lagu krana araya ikhtiras atau lagu krana aduwikum. Kamu harus selalu siaga sampai kalah mbek musuh. Fanfiru mongko lumayu sira kabeh. Semangat sira kabeh inhadu dikse semangat sira kabeh ila kita lihi maring merangi aduwe. Jadi umat Islam harus selalu siaga supaya njogo imane, njogo umate subaten khare berkelompok-kelompok. Mutafarriqina dikse berfirqah-firqah. Ora pisah-pisah. Mutafarriqin saka kata firqah-firqah. Ora pisah-pisahan mboten maksudnya sangka kata firqah sekelompok syariatan dari satu kelompok bada ukra sause kelompok sing liya di sak batalion awin firu to lumaku sira kabeh jami'an hadis kabeh. Jadi wong iman niku kedah njaga siaga sampai kalah mbek musuh, maka bergerak untuk perang mana untuk melawan mboten kudu konteke perang baik berkelompok maupun tidak. Mulane cara mazhab Syafi'i ini wong Islam larat itu haram. Imam Syafi'i di mazhab aneh. Di wong kelar tuku mobil kok numpak ontel itu haram. Kelar tuku pesawat kok numpak mobil itu haram. Iki cara mazhab sinten? Imam Syafi'i. Jadi men sampean iso mlete kok sopan itu haram ya. Lha nggih tenan. Kulo mboten guyon, kulo gak ada takbir. Alasan Imam Syafi'i gini. Ya ayyuhalladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffar wal yajidu fikum ghilzah. Hei orang-orang yang beriman, kamu itu harus bersikap tegas pada orang kafir wal yajidu fikum ghilzah. Dan orang kafir itu harus menemukan kamu wal yajidu. Lan becik nemu sapa kufar fikum ing dalem sira kabeh ghilzatan ing kekuatan. Jadi menjadi syariat Islam orang kafir itu menemukan kita dalam keadaan kuat. Saiki kira-kira Cina ora sampean numpak ontak mbek numpak mobil wedindi. Iku dari Gimal. Wedindi kira-kira Mustafa. Mobil. Lha nggih, wong kafir ora sampean bodho mbek ora sampean pinter wedindi. Pinter. Sehingga Musafi berpendapat al-Islam ya Allah wa ala sampai duwe fatwa fikih kafir dini omahe kudu tak nisore wong Islam. Wong Islam sing kelar dhewe mewah kudu omahe mewah. Ben kita al-Islam ya lu wala ilah. Ya paham ben. Jadi ora usah minta sabuk. Kok ya tenang kula kasih. Jadi memang kontrak. Lah contoh paling gampang ya. Wong itu wal ya gitu fikum ghilzah. Jadi wal ya gitu lan metuina sapa kufar. Jadi orang kafir diusahakan menemukan fikum ing dalam kelompok ghilzah ing kuat. Ya itu tadi. Misalnya tetap kere, ya tetap di kekuatan apa ya nekat sih. Nah artinya orang kafir ngerti, ini senajan do kere, sekali wani nyuduk tenan, kan tetap akhirnya kuat kan. Saya ini nekat, kecuali. Tapi intinya itu harus apa? Kudu rogum, harus selalu siaga. Wa inna minkum. No, iya Khalid bin Walid kan gara-gara setengah preman jadi panglima sukses. Mulane ana cerita ning kalangan ahli tarikh. Khalid bin Walid itu panglima Islam hebat. Lakopane Asadullah Saifullah. Tapi dia ada orang soleh. Mulane nggon pilihan khalifah gak tau nominasi nyen preman. mantan panglima ora tau nominasi khalifah nyen prilakune preman. Ya piye kon perang itu. Perilaku hariane kacau. Mulane mboten nate nominasi napa? Khalifah ora ana sahabat sing iso khalifah Khalid ora ana sahabat 10 ora termasuk sinten? Khalid.
Ya karena apa? Sementara mau kafir wedi, meriman sithik-sithik. Wa inna minkum. Jadi Imam Syafi'i itu gak ada madhabannya ini. Al-Islam ya wala yulale sampai beliau fatwa fikih umat Islam harus rumahnya lebih baik ketimbang kafir ini. Ini kan jadi fatwa fikih. Hingga ada negara-negara Islam memang misalnya yang kafir ini kok juga tetap gak oleh bangunannya tak duri bangunan apa? Umat Islam jadi nanti saja syariat diwujudkan secara fikih. Wah ini. Nah negara Islam kafir berarti ini mulai jadi tonggo. Wa inna minkum lan iku setengah sanging sira kabeh laman diktine wong. Niku cerita fatwa. Wa inna minkum lan sak temne iku ing atase ira kabeh laman diktine ana wong. Di antara kamu itu ada sekelompok orang. Iku wong munafik, la ibad di anaka ngendon-ngendoni sangka perang. Pokoke ora kudu perang ya. Jadi perang cara sakniki perlawanan. Jadi perang niku namung kinayah. Artinya bentuknya ada harus perang. Jadi perang itu sangka kata perlawanan. Jadi misalnya saya kira perang itu perlawanan. Jadi umat Islam harus selalu dalam keadaan berlawanan dengan orang kafir. Jadi istilah dasar Quran ya ayyuhalladzina amanu pokoknya prinsipnya itu inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Setan itu selawase musuh fattakhidhuhu aduwwa. Kamu harus dalam posisi melawan setan. Setan itu misalnya bentuknya macam-macam ya. Misalnya iman dia kafir, okay. Misalnya kita taat dia setannya mak sia. Misalnya kita sombong dia setannya ya sopan nih, maksud setan. Dalam banyak hal sopan ngacono Islam. Kita tidak mau keras semuanya. Jadi sopan baik kaslan itu bedanya sedikit. Mengenai ulama ditakoki, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Jarene tiyang sing sopan ku anteng. Lagi anteng kita arah-arahin. Mulane ulama itu nak ditakoki ya bingung. Wong nak sing kusuk lak sopan. Nak sopan enggak lunak. Iku jenenge kusala. Kamu ila salat kamu apa? Salah kesehatan. Jadi sopan wae arah-arahin bedane ya sithik. Kayak tawakal mek kaslan bedane sithik. Kira kerja krana nganggur apa krana tawakal iki bedane napa? Krana kesehatan. Sopan nek ambek ra di dhuwit bedane sithik. Kalau nggak itu otomatis sopan. Lebih kali dia juga nggak sopan. Jadi sering banget agama diteliti gue sering. Orang satiru-satiru. Cara mazhab Imam Syafi'i wal yadidu fikum itu eling-eling. Jadi sampean bodoh haram. Kalau jadi orang kafir melatih sampai ya. Memang bodoh nekat. Wa inna minkum lan saat temne iku di antara ira kabeh laman iktine wong lain batian la ta'khurna iktine ngakhirno sapa man anil kita sing perang kabilai bin Ubay al munafiq wasati la wajalahu lan gawe sapa Allah ing Abdullah bin Ubay minhum saking mukminin iku min haitsu zahiru saking pandangan dohir. Mesti kan ngeten ya Abdullah bin Ubay itu kan munafik itu nggih sami dengan kafir tapi istilah pangeran wa inna minkum sak temene di antara kamu kalian ana wong sing ngene iki. Di antara kalian kan berarti nglebono Abdul bin Ubay sangka kategori mukmin. Maksudnya wa ja'ala minhum min haitsu zahir. Artinya secara zahir panjen Abdul bin Ubay niku mukmin. Dadi tembung minkum min haitsu zahir. Nah, hakikate ora pernah minkum itu. Hakikatul amri Abdul bin Ubay ora termasuk minkum. Maksudnya wa ja'ala minhum min haitsu zahir. Jadi Quran punya banyak istilah sing pandangane min haitsu dzahir. Ada ayat tauhid. Ayat tauhid itu semuanya hampir min haitsu dzahir. Misalnya kata sawang ngendikan wa huwa ahwanu alaih. Allah mengembalikan kamu itu lebih mudah ketimbang saat membuat awal. Padahal kabeh ulama ijma Allah gawe yukun ngilangno yukun. Kok ana luwih angel luwih gampang. Jadi fi'lullah itu kan wahid. Jadi saat Allah menciptakan kita ya gampang, saat mengembalikan nanti juga gampang. Tapi secara zahir kan mengembalikan itu lebih mudah karena sudah ada maddah, ada materi. Mulane wa ahwanu alaih. Istilahnya mengembalikan orang setelah mati itu lebih mudah. Mergo sono materi, rupane kan wis tau ono madune, wis tau ono tenan. Balekno kan lebih gampang timbang sangka ora ono total. Iki jenenge min haitsu zahir karena min haitsu hakikatul amri kan bagi Allah itu sama gitu loh. Membuat minal adam ya Allah gampang. Dari wujud wis remuk diwujudno malih utuh nggih gampang. Iki jenenge min haitsu.
Ini gampang, gue marah sih gampang. Betul orang dasar ya. Wain atau betul, mongko lamun mekenani kum istirahat kabeh apa musibah dan musibah. Mental dasarnya munafik ditanani gampang. Kalau umat Islam itu dapat musibah, takotlin kau dini terbunuh. Kotlin man, itu aku master original makul. Kotlin kau dini terbunuh, wajimatin dan hezimah. Kalah, hezimah dan kalah. Kalau ngucap sopo munafik, qad'an amawahu alaiya. Teman-teman paling nikmat sopo Allah Taala alaiya yang atas ingsun. Islam akun karena orang-orang ingsun iku ma'agum sertane mukminin sayidan khalis hadid. Nyekseni perang, hadiran tegese nyekseni perang. Fasuka. Mongko mati. Artinya ngene, dadi nek wong Islam kalah terus mati. Jare munafik alhamdulillah aku gak melok perang. Muga aku melok perang gak dadine mati. Jadi dia ora terlibat perang, matur nuwun, kira sudah mati. Jadi manane Quran amawahu alaiya. Munafik jadi mukmin. Dia nyebut Quran amawahu alaiya. Mulai dhisik iki ngoten niku. Dadi ora kaget to ya Mas Pur. Wong ra salat iku nek duwe dhuwit muni alhamdulillah. Mulai dhisik munafik ngono. Dadi krungu kabar wong mukmin perang kalah mati. Quran amawahu alaiya. Allah bener-bener ngelaringi nikmat aku artinya nyebut Allah. Dadi mriki kan kolan dawuh pinten? Munafik dawuh piye? Quran amawahu alaiya. Mangkane sing alhamdulillah kondang tapi munafik yang muni Quran amawahu. Waduh, ora riyen wong kudu markai. Malah orang sekedar itu muni alhamdulillah Quran amawahu. Aduh lah. Oleh nasobakum tetap lamun mekenanikum isra kabeh fadlun. Tapi nek wong Islam iku untuk fadlun keutamaan. Tetapi ini lamun mekenanikum isra kabeh fadlun apa keutamaan minallah. Kafat kan jane ngaji iku gampang gak bubar. Iku model nggak khalifah. Jadi ngaji itu tuh kan gak apa-apa. Jadi jenengan musyawarah kaya zaman ahli syura sahabat sapa sing dibiat dadi pengganti kula ngaji beres gampang. Ngaji jam 09.00 sampai jam 10. Ya terserah, artinya nak sampai di kesepakatan untuk ngaji. Ora khawatir, kualitas itu kualitas ora penting ikhlas. Pengeran ora kualitas, ora ikhlas. Jadi misalnya sampai mulang, misalnya matur dipulang. Kok kira gitu? Untuk kiai gramati ngalim dasarnya penting ikhlas istiqomah. Ide itu mulang. Lah kok kira-kira itu penting ikhlas. Penting apa? Kalau kualitas juga penting. Jadi mengira itu penting. Kualitas ikhlas kan dia orang arti ini. Tapi ikhlas orang dua kualitas menyesatkan. Idlal menyesatkan. Walain asobakum tapi namun makanane ing sira kabeh fadlun keutamaan minallah. Kafat khin kodene menang. Kefutuh. Wa khonimatin al-ghanimah. Kalau orang mukmin sedang menang, wong munafik itu karena bagian dari mukmin secara lahir bagian dari mukmin. Ngucape ngene layakulan, iki ngucap sapa munafik. Ngucape ngene, kaan. Kaya-kaya dunia kelakuan, mukhaffafatun utai an iku mukhaffafat. Secara nahwu ngoten iki dadi asline anna nek ditafsir dadi an. Wasmuha isime anna iku mahdzufun tin buang kaan nabi. Iki lho kata khufifat anna faqala al-amalu. Kaan kaya-kaya dunia kelakuan ulam yakun ora ana benakum antarane ira kabeh benahu lan antara munafik pemawat dadun saling kenal. Jadi ketika umat Islam menang, kan faktanya orang munafik gak melok perang. Nah, nek gak melok perang kan gak melok dibagi ghanimah. Dijare wong munafik, kowe nak menang lali kanca kok ora kenal aku. Padahal ora kenal, ya ora melok perang tenan. Ma'rifatun tegese kenal wa sedaqatun lan kekancan. Bahaya taiki rajul bali la qali maring pengucap munafik qatan amawu alaiya. Dia ku pengucap qatan amawu alaiya. Ukturido bihi benal kauli wa makuli. Ukturido tiga jumlah mutarido. Apa bihi ka'alam yaku. Benal kauli antarane kaul wa makuli hilan makule kaul. Sing cara nahwu itu jumlah mutarido. Ora penting. Cara kiai sing syarat ikhlas ora perlu ngerti.
Paling enak syarat ikhlas, kok gak nyaratno sesuai fikih. Ini kalau sering matur tentang santri-santri, jadi fikih ya kurang ajar. Mergo nyaratno barang sing ora syarat Quran. Lah wong nak Quran ya kurang ajar, mergo dadi ini sak enake dhewe. Kalau nyontokno pun bolak-balik. Fikih nyaratno sae salat, wis pokoke nutupi aurat. Rukune bener tumakninae. Ora ana ning kitab fikih wasar tu sihati salat al-ikhlas wa zikru wa katsiran wal iqamah bin nasad. Padahal itu syarat yang jelas-jelas disebut Quran berkali-kali. Jadi di antara syarat tanya sholat, cara Allah jelas mukhlisina lahuddin. Harus zikru wa katsiran. Dan harus bin nasad secara giat. Saat sholat itu harus sumringah senang. Mulanya ulama-ulama itu sepakat kalau pakai fikih saja itu kafir zindik atau fasik. Atau kalau malah dekat kafir zindik, tidak sekedar fasik. Belum jelas, buatan fasik sebudi, sampai orang tengah munafik sebudi. Sudah jelas-jelas cara pangeran orang munafik itu sholat. Dan pangeran ngaku orang munafik itu sholat. Tapi disifati wa idza qaumu ila sholati qaumu salah. Kalau sholat arah-arah yura'unan nas, mau kepengin didelok manusa. Wala yadkuruna wa illa qalila. Mestinya ulama fikih itu terus bikin syarat. Zikru wa katsiran itu satu sihati sholat. Paham? Zikru wa katsiran itu satu sihati sholat, karena zikru wa qalilan itu fi'lul munafiqin. Ulama fikih juga sangat membaca fawailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Sekedar sholat itu masih wailun. Kalau dalam sholat terjadi sahun lupa. Paham ya? Ulama fikih mulai riyen setengah pas sing ati sunat politik dikhilah. Makanya terus penggaweane fasik. Jadi kecenderungan fikih itu memang fasik kalau pakai fikih. Makanya kata Imam Syafi'i, Imam itu berpendapat fikih itu hukum negara. Itu yang enggak diketahui santri-santri ya. Artinya nak ngaji terus sampai melok dalam maturnya ora orang tok ilmu. Jadi ngene lho dene, fikih itu hukum negara, hukum formal negara, tapi tidak hukum Tuhan. Kok balen iki, fikih itu hukum negara, tapi tidak hukum Tuhan. Hukum Tuhan seatas fikih. Itu tadi misalnya tentang sholat ya harus dikruwahi katsiran, dan saat melakukan sholat harus binasat, semangat. Jangan kusal. Lah kok diarani hukum negara sing ngaten misalnya pemerintahan Islam. Kasus Irak, kasus Mekah riyen. Orang Islam harus sholat. Kalau nggak sholat dibunuh atau diingatkan atau ukurannya kan diistitabah atau dibunuh. Lah ukuran tidak dibunuh itu kan mesti pakai ukuran lahir. Ternyata ada orang sudah saat sholat nutupi aurat, rukun syaratnya sebenarnya sudah nggak kena hukum dibunuh. Paham ya? Itu jenenge fikih yang mensyaratkan nutupi aurat. Orang nyarat no zikru wa katsiran mah hanya untuk memenuhi nak ngono wis sholat ora perlu dibunuh. Paham ya? Tapi nak hukum nggak cukup itu. Hukum ya harus dikruwahi katsiran. Paham ya? Jadi negara waduh lama bagaimana nak ngaji mau muka dimai hukum fikih ini hukum tatanan negara. Orang tatanan pengiran. Tatanan pengiran lebih dari itu. Paham? Bolak-balik kalau Al-Quran riyen ini yang menyangkut suami istri kan. Cara fikih kan ngoten. Cara fikih wong lanang wajib nafkahi sing wedok. Tapi ada hukum di atas sekedar nafkah, yaitu wajah ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Hukum ala qazaujiyah kudu ana mawaddah ana. Mergo iku sing dadi ayat. Inna fi dzalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Dadi kan ambil bojo men geger terus Allah ora ora sebagai ayat. Allah ora pirsa. Batan. Bergawa ora takoni. Allah ora pirsa, pirsane Allah sebagai ayat kan wa min ayatihi ana sallallahu min anfusikum azwajan yalitasunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan. Iku sing Allah ngakoni inna fi dzalika ayatil liqaumin yatafakkarun. Lah nak wa ja'ala bainakum adawatan wa baghdha ora ayat. Wala pegatan merayat. Lha tenan. Iku artinya hukum. Nak hukum fikih mensah asal sampean nikah ora nglapatno tolak, ya wis hukum jauh dia masih. Bicara fikih asal sampean belum melamatkan tolak, hukum zaujiyah masih. Tapi itu hukum fikih. Hukumnya Allah lebih dari itu. Hukum zaujiyah itu juga bersyarat ada mawaddatan warahmah. Paham ya? Dan itu mesti bener lho. Artinya manjan mesti bener ya manjan udah wae Allah. Wis begitu terus, maksudnya kok haji nih ngoten. Sampean haji wis nglakoni syarat rukun ki sah. Cara hukum formal fikih. Tapi nak cara Allah ini kok. Perintah kau itu mana sih kakum fakir wah kadzikrikum aku asyad dzikra.
Mulane Allah iki ngukumi haji-haji sing rasa mau cara Allah, meskipun cara fikih ta. Paminan nasi mayaku robana atina fid dunya wa malahu bil akhirati min kholaq. Ketika haji ning tempat multazam kok ilinge donya tok jare Allah iki mbok donya tok. Kok pikirane wong kedonyan kan ketika ora donga tempat mustajab pikirane wah mumpung ning tempat mustajab ndik mobil, mumpung ning tempat mustajab itu dunya. Nyatane Allah juga paminan nas ketika di tempat mustajab malah paminan nas mayaku robana atina fid dunya wa malahu bil akhirati min kholaq. Ketika di tempat mustajab kok orang hanya berdoa ukuran duniawi wa malahu bil akhirati min akhirati ora kebagian. Padahal cara fikih haji sah. Tapi cara Allah mentalnya ndak sah karena wong ning tempat mustajab kok iki urusan dunya. Cara Allah rasa. Engko kepingine pangeran faida qadha itu manasikakum fadkuru wa kadzikrukum abaakum asad dzikra. Ketika melihat Mas'aril Haram, melihat Mina Mekah kabeh kudu kadzikrikum abaakum asad dzikra. Kamu ingat ning bapakmu atau lebih. Kok malah ingat dunia? Kan Allah tersinggung. Mestinya saat-saat sing Allah kepengen dieling-eling, pas itu malah sampean eling dunia. Mulai mertua barang malah ditolak. Wong eling dunia ora oleh. Jadi artinya apa itu tadi saat rukun, yaitu tadi misalnya formal rukun syarat wajib mumpun itu apa masih butuh syarat, itu gak mental dunia. Saat ini mun wali hukum-hukum ngoten niku, rumangsane Quran itu gak hukum. Oke. Sungguh alim oke hebat. Apa? Kulo ora hebat. Cuma sing ngomong ngono ditampi ya, sampeyan oke ya ora Quran ya ora. Apa komentari apa? Itu malah ra hebat blas. Melete ya ora ya untuk ana syariat anyar, melete itu. Syariat anyar menyesatkan aku. Wis durunge wis sesat. Wonten kiai itu, ono di santri nakal. Dia ngamuk mbek wali murid e. Dengan santri jenengan kok nakal-nakal. Lah opo nakale sak usah dadi santriku, bisa malah luwih nakal. Bang moe eling-eling, moe kenangan kula ngaji eling-eling. Dadi hukum fikih niku hukum fikih. Di atas itu ana hukmu wah niku eling-eling. Mergo jarang yang alim ngelingno ngoten. Kula mboten bosen ngelingno niku. Dadi hukum fikih niku hukum fikih. Ana di atas itu rupane hukmu wah. Contoh paling gampang menyangkut sholat. Nah ini kan populer kan Romanto. Sholat itu kan populer. Kita sepakat saat kita ngaji fikih, ono syarat saya sholat itu ikhlas, itu berwudu kafiran. Tapi kita tahu betul saat kita ijek cilik ngaji Quran ya fawailun lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Orang yang saat sholat sahun lupa. Berarti kan sekedar sholat itu tidak bisa menghilangkan wailun kiloko. Kalau sholatnya apa? Sahun lupa. Harusnya ulama fikih langsung mensyaratkan syarat sahnya sholat adalah zikrullahi katsira. Tapi itu kan tidak mungkin karena fikih itu tadi hukum negara. Merono wong kok sholat rukune bener, tumakninane bener, ya pun terbebas dari hukuman negara. Tapi ora terbebas sama hukumannya Allah. Allah mengendikan kuwi wailun, wailun lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Sing kok aflah kan ngenteni khosiun, kok afahal mukminun alladzina hum fi sholatihim khosiun. Ora sekedar sholat ana syaratnya khosiun. Harus khusus. Paham ya? Jadi bolehnya nak sampean iku lho alim fikih, alim apa nek alim fikih itu yo tetep ae alim nar. Mergo cara awak tetep baik. Wae. Tetep ae alim. Lalu ge jajal sampean kawin wong wedok. Nuruti sahabat atau nuruti seneng sepihak, kono ora seneng. Iku cara pengen aja mbun rokok. Sampean mana sampean angger sampean kawin bojo mrung seneng, mrung baca ala benaku mawat datang. Oh iku orang ayat. Orang ayat e pengira. Ya jen. Lha kan ayat e. Kuwate iki ya. Beda itu kan antara ini berdua, beda itu kono seneng sampean yo. Rasa seneng bojone kok, kono seneng bojone kok. Sudah ayat. Selingkuh. Orang kali ora selingkuh lah, ora bayangno sing zina karan jorok. Ora urusan di zina lah. Mesti diakoni pangeran pokoke wajah benakum mawaddatan. Ramai itu lagi inapilai kalau ayat pilih kaumi. Kita pakai. Lah kalau ramelok-melok. Bila ana sing kula ya ora ngono. Benakum mawaddatan warahmah. Qala ya laitani lam yakun bainakum wa baina mawaddatun wa huwa ya litambe ya laitani menawa ingsun iku kono ingsun maksud semertane mukminin
Fa fuza mongko bejo ingsun fauzan kan bejo adiman kang aku. Bom aku melok perang yo enak. Jadi ketika orang mukmin perang menang, wong munafik yo kepengin melok. Pas kalah seneng ra melok, sesuai mental oportunis terus jadi. Qala ta'ala dawu sapa wa ta'ala, fal yuqatil fi sabilillah. Mongko becik perang fi sabilillah. Eli ila idini. Sapa alladzina ngati. Yasruna hayatad dunya, kang wis adol uripan dunya bil akhirah. Pancen sing pantes perang iku wong-wong sing memang keuripan dunia wis didol nggo mendapatkan akhirat. Artinya wis melupakan betul hayatad dunya demi akhirat. Wa man tisabani wong yukotil perang sepeman fisabilillah faital monggo den pateni sepeman aistas hadi dikse mati saya sepeman faital monggo den pateni sepeman aistas dikse den sahibna sepeman aistas dikse den sahibna sepeman awya klipto menang sepeman pasofa nutihi akhir nanti monggo bakal ngeki ingsun ing man ajaran ing ganjaran altiman kang sawaban jasira wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wa ma halika ya apa lakum kedue sira kabeh. Latu kali itu ora perang sira kabeh istifham taubih utawi iki istifham taubih. Dingene dadi niki kan cerita termasuk fi awalil amri. Jadi zaman wong Islam itu masih lemah. Niku diusir saking Mekah hijrah ke Madinah. Tahun kedua pun wonten perang. Jadi sausé tahun kedua pun wonten perang. Ketika wonten perang di tahun kedua itu ya ana sing ra enak. Ora enak itu cukup perang gitu. Ketika ana sing ra enak lagi enak-enak ini Medina masuk dikon perang ngoten. Sekarang Allah di taubeh. Kowe ora duwe semangat perang, gak eling ta zaman kon diusir anak diusir bojom. Jadi ini motivasi wong mukmin supaya gelem perang. Ngilingi zaman Mekah diusir. Jadi wa ma lakum la tuqatiluna. Ora perang sira kabeh istifham taubih fi sabilillah. Ing dalem dalane Allah. Wal mustadafin lan ing dalam membebaskan mustadafin. Wa fi takhlisil mustadafin. Lan termasuk mbebasno wong sing lemah. Ini wau termasuk lemah sing secara fisik atau mental. Kata soal mazhab Imam Syafi'i. Wong sopan itu lemah secara mental. Wong melarat nggih lemah secara itu. Kita ini pokoknya selalu berusaha takhlisil mustadafin, membebaskan wong sing mustadafin. Ini wong imma bil ilmi wa imma bil mal wa imma bil jah wa imma bi apa. Terakhir wa imma bin nikat itu sampai wong Islam mustadafin. Mboten nang niku lagi nyata kula gak ada tangga jenenge Syekh Duki. Ora sugih, orang ora karuan tak takok kowe wis marek kok keren. Yang sugih diudeni donyane, kowe diudeni ngalime. Lah aku wis marek, gak keren diudeni apa. Tangan kok bener. Jadi agar tukaran itu betul tenan coba ya. Mesti tenan wong diurusan bedene. Alasane wong sugih diudeni donyane. Wong alim diudeni kamu larang ya, nekat deh. Paham kalau ayat itu. Ya lihat, padahal kira urun pertama bukan begitu. Tetap mati. Jadi nekat itu penting. Yang penting kan keluar dari mustad. Lewat nekat itu. Minar rijali sanging rijal. Wanita ilan nisa wal wildan dan wildan. Piro-piro wong lanang wong wedok lan anak-anak. Alladzina rupane wong akeh habasahumul kufar. Kang ngekang alladzina sapa al-kufar an hijrah sangi hijrah. Ba ada hubungan larano sapa kufar hum ing ngene wae rijal nisa wildan. Qala Ibnu Abbas, kuntu ana wa ummi min. Jadi Ibnu Abbas kan hijrah terlambat. Ibnu Abbas zaman hijrah terus alif. Jadi saat Nabi hijrah Ibnu Abbas sedang Mekah. Kau termasuk orang-orang yang enggak kuat hijrah, mustadafin. Kuntu ana ingsun ana ingsun wa umilan ibu ingsun minhum setengah sangi mustadafin. Artinya enggak sempat hijrah. Alladzina rupane wong akeh, yaku tunakang ucap sapa alladzina. Karena mustadafin itu enggak sempat ikut hijrah dan tetap di komunitas kufaru Mekah. Mereka selalu berdoa Rabbana akhrijna min hadhil qaryati dzalimi ahliha. Rabbana do pangeran ingsun akhrijna kula aturi ngetokno panjenengan ing kita. Min hadhil qaryati sang ikilah desa adzalimi kang zalim sapa ahliha ahline hadhil qaryah. Jadi meskipun enggak iso hijrah, tetap atine hijrah. Atine hijrah dene iku selalu berdoa kepengin keluar saka kampung do. Kok sampeyan atine ora hijrah. Santri kok dolim-dolime kok. Dina ning komunitas maksiat iku dene ora kepengin hijrah. Jadi nahi mungkar rawani, apa ninggal desa kono ya berat. Kok ditontonah kok enak. Iki dene napa do? Dolim. Jadi mestinya setiap kita di tempat maksiat,
Iku selalu berdoa Rabbana akhrisna min hadhil qaryati dzalimi. Kudu gak ada hati ngoten Mas Pur. Senajan to kita enggak berkutik. Mergo nek itu tekem kualik iku repot. Sampeyan nak ndelok Jakarta Underground. Terus sing diwawancari bakul mie Mas. Iki kisah nyata kula sering delok. Sing diwawancari bakul mie. Kalau tempat maksiat itu gimana? Gimana saya jual mie di sini? Ekonomi saya dari mana? Dia padahal tinggal melojino. Enggak sing jualan es juga ada. Jadi nanti itu ada satu era yang kemaksiatan itu dianggap penopang ekonomi. Ya janggal tenan. Sampai bayar Indonesia itu cek waras. Meskipun maksiat akeh tapi cek waras. Paling enggak pemerintah itu cek melarang narkoba, perjudian. Mergo Indonesia nek ngaji koyo Hong Kong. Cara berpikir kualik, janggal sebuah negara ora ono judi. Sebuah negara ora ono tempat seks janggal. Terus kualik cara berpikir. Saya Indonesia kecil lumayan, tapi nanti mesti begitu, kayak Hong Kong. Makanya saya sering bilang ya, sebetulnya Hong Kong itu enggak hebat, artinya ada pakar ekonomi betul. Indonesia pun bisa cepat kaya, asal itu tadi enggak usah ngambil-ngambil Islam. Ya dia masuk gampang. Andai kan Bali itu di Hong Kong kan secara formal, secara legal negara, kan beres. Di free sex kan, seks bebas, narkoba bebas, judi bebas, itu sudah income. Saya Mustafa. Mana kalau khawatir itu ada satu zaman yang maksiat itu dianggap income betul, dianggap devisa betul. Misalnya pertama nggak ada Hong Kong, sampai semua ala orang judi. Mestinya umat Islam nggak gitu mas-mas. Setiap melihat fenomena kedoliman, tetap kita ingin keluar. Meskipun faktanya tidak bisa keluar, kayak Ibnu Abbas kan faktanya nggak bisa keluar dari Mekah, tapi tetap doa aslisnya menjadi qaryati dzalimi. Karena nanti ada era, ya global ini ada era yang dolim itu jadi kebutuhan. Ya sekarang saja bos ya, kita ini janggal. Taruh saja sampai jadi pegawai pajak. Itu cara berpikir sampai janggal. Sampai sekarang pro bupati atau pro gubernur atau pro presiden. Tapi kalau pada level kebijakan fiskal pajaknya, pajak atau itu janggal tenan sampai nambah penutupan hotel. Lalu sampai dikejar setor teng Direktorat Keuangan 2 miliar. Sampai tahu betul yang 800 juta itu sama hotel dan tempat mesum. Sampai tetap setor 2 miliar. Sementara sampai tahu betul yang 800 juta itu sama tempat mesum. Pas sampai ditutup jagal kena. Saya dapat angka 2 miliar dari mana kalau itu ditutup kan gitu. Dipecat tenan, jadi ini jagal tenan mencari kami kalau kono tenan. Leroni se rapote santri jaluk. Mudah-mudahan tutup podo ae sing bukan jaluk kan harus pikiran. Mudah-mudahan tutup napa? Podo ae. Tidak menguntungkan. Paham, jadi Indonesia masih lumayan. Kita berpikir orang kuali. Ku sama es delok teng Jakarta. Ini jagal tenan, Mas. Kalau nanti mau tentang buku wisata, termasuk daya tarik wisata itu memang harus ada seks, harus ada sedikit alkohol. Zaman alkohol dilegalkan negara alasan ini, cuma daya tarik wisata itu kebebasan seks sama alkohol, sama judi. Sementara Islam menentang ini semua. Tapi ironi sih, orang Islam itu manis, ada duit. Padahal pajak tertinggi dari sini. Nah, repot kan? Negara itu income dari sini. Wong kita butuh duit, kita berharap dari sini. Semua walah, saya tidak diterangin. Assalamualaikum, gak karu-karuan. Ya ora ruwet, yen menung saya. Ya ora perlu pengiran, yen pengiran kertane ngono. Lalu kalau nak munajat juga pengiran itu ngeten tok. Ya Allah, pokoknya anta ya anak. Jadi orang sufi itu wiridan, wong sufi sing pun fana wiridane anak ya anak, anta ya anta. Dari kula Gusti jenengan iki jenengan. Kuwi ora iso diterangno. Mergo wong sufi ku mikir pengiran kaku ati. Ya iku mau wong sufi tak kok pengiran. Gusti, jenengan nglarang kula seneng wong itu. Jenengan tetep damel wong itu menarik. Jenengan sepundi lho. Bener sepundi. Nah iku larang wis ora menarik gampang kan. Wah, bingung nggak kan pengiran nih? Sama kan dilarang kecoba wong itu. Tapi Allah tergawe wong itu napa? Menarik. Duit ini ngoten. Wong ora oleh kecoba duit. Allah tergawe duit menarik. Uang kan seneng wong saleh. Wong saleh gak menarik. Menak krono. Wong sufi iku nak ndonga anak iku ayo anta. Ya anta kok iso diterangno. Terane pengiran iki piye?
Mbok entek oleh fatwa pengedoyo wedok. Sing fatwa kadang itu terus digawe menarik. Anggere kiai yo fatwa wong ra oleh seneng dhuwit. Kiai ini kadang kecoba, apa sebagai dhuwit menarik. Ini kemudian nak wiridan zaman alat makom setingkat gua ngoten lagi tak wae wiridan anyar apa anak-anak gitu. Lha kan ana ana kita tak suwi wiridan. Anak ya anak anta ya. Anak. Dijiwai maksudnya. Berarti bagi otoritas ya Tuhan itu. Makanya pangeran ampun nganggo otoritas penuh kan layu lalu amaya lalu baru. Misalnya Allah tidak mau ditanya layu lalu amaya lalu misalnya. Terus ngoten nganti kiamat ini. Jadi kalau orang Islam gede Amerika, enggak IMF ke Amerika. Orang Islam karepe moh buat bela buat ya Amerika. Oh itu urusan Amerika. Bodoh orang-orang Islam sekuler yang anggap Amerika segalanya itu bodoh sekali mas. Itu semua fenomena begitu. Semua fenomena yang paling kecil pun. Ini mau. Uang orang kecil bohong itu. Uang itu juga menarik. Uang penghormatan mertua, rata-rata mertua gak menarik. Uang pengeran gitu sendiri bisa. Mestinya nak supaya ngelakoni gampang kan kalau kan. Wong itu juga menarik. Dia kan gak usah dilarang. Selamat kan. Dua yang juga menarik. Tapi pengeran jenuh. Berarti nak. Karena Nabi nak komentari pokoknya khufatil jannah bil makari wa khufatin nas apa wa khufatil jannah ya khufatil jannah bil makari wa khufatin nas bis syahwat. Kanjen swarga itu angel, neraka itu gampang. Kanjen ngoten. Jadi ra kena ditakokno, wis bener nek wiridan pasti nggih ana ya ana anta ya. Pancen repot. Wong kan seneng wong saleh, iya sampean bayangno carane seneng wong saleh. Wes ra di duwe keluar. Piye sampeyan carane seneng wong saleh? Sementara wong wedok wis macak blodor ramah. Wong pejabat ki ngoten, wis duwe penggaweane ngekeki, isih sowan kowe. Calon bupati. Sementara kiai wis saleh sunak-sunuk go stop up wis mbak. Piye ra pikir. Wis cara lahir wis pengiran jeneng omah. Pada wiridan itu kelas tinggi lah, anak ya, anak antai ya, antai. Kalau ijazah ya, sama kuat wali tenan. Wali keren, itu langsung papan atas, rasidar wali. Langsung papan atas. Tapi ya menjiwai tenan, paham tenan sih mbak omong nol. Kok mau orang? Stres. Alladzina aku narobana asisna min hadhil qaryati dzalimi ahli. Waj'al lan kula aturi damel panjenengan lan maring kita miladungka saking sisi panjenengan walian ing kekasih. Jadi dengan segala komunitas saya maksiat, kula tetap engkau yang jadi kekasih kula. Jadi sampean ing komunitas maksiat tetap kudu nganggep Allah kekasih sampean. Ini wae kula bolak-balik ngomong saat kita ada zina itu harus betul-betul menikmati karena kita punya prestasi tidak. Berarti kita karena senang Allah gak zina. Begitu juga saat kita ramaling ranyolong bersyukur. Betapa kita karena mintai Allah. Riwayat Allah namiladun kawalian. Waj'al lana miladun kanasir. Lan kula aturi damel panjenengan ana maring kita miladun ka ing sisi panjenengan nasiran ing pertolongan. Ya alam ini dadi pas donga. Buat hati ini gue. Alhamdulillah.